Good day, ladies and gentlemen. Welcome to Code Switch in 2020, where we teach indigenous languages. Today we'll continue with our speedy lessons, looking at our drama series, Lerato la Botshepegi, episode number 4. Narrator. Maaka ge a ka bolelwa ka boomo, a ka senya bophelo bja motho yo a se nago molato. Maaka ge a ka bolelwa ka boomo, a ka senya bophelo bja motho yo a se nago molato. Maaka ge a ka bolelwa ka boomo, a ka senya bophelo bja motho yo a se nago molato. Narrator. Ge lerato le bonagala le tiile, manaba le ona a dira ka sephiring. Ge lerato le bonagala le tiile, manaba le ona a dira ka sephiring. Ge lerato le bonagala le tiile, manaba le ona a dira ka sephiring. Scene number 1. Spaza shop. Afternoon. Shop owner. Ke beile sepatšhe sa ka mo tafoleng. Ke beile sepatšhe sa ka mo tafoleng. Ke beile sepatšhe sa ka mo tafoleng. Custom. Se timetše neng. Se timetše neng. Se timetše neng. Shop owner. Ke bone mogadi a eme fa metsotswana e se makae. Ke bone mogadi a eme fa metsotswana e se mekae. Ke bone mogadi a eme fa metsotswana e se mekae. Mogadi. Nna aowa. Ke be ke rekiša dikenywa tša ka. Nna aowa. Ke be ke rekiša dikenywa tša ka. Nna aowa. Ke be ke rekiša dikenywa tša ka. Shop owner. Sepatšhe sa ka se timetše ka nako yeo o bego o lefa. Sepatšhe sa ka se timetše ka nako yeo o bego o lefa. Sepatšhe sa ka se timetše ka nako yeo o bego o lefa. People. Mamaring. Scene number 2. Accusation grows. Security guard. Mosetsana, re nyaka o re latele. Mosetsana, re nyaka o re latele. Mosetsana, re nyaka o re latele. Mogadi. Ga se nna ke hlwekile. Ga se nna ke hlwekile. Ga se nna ke hlwekile. Shop owner. Ge e se wena, e be e le mang? Ge e se wena, e be e le mang? Ge e se wena, e be e le mang? Mogadi. Ke kopa le hlahlobe gabotse. Ke kopa le hlahlobe gabotse.
phone ring. Thabo, Mokgadi o kae? Mokgadi o kae? Mokgadi o kae? Mokgadi, Thabo, ba re ke utswitše sepatšhe. Thabo, ba re ke utswitše sepatšhe. Thabo, ba re ke utswitše sepatšhe. Thabo, eng seo ga se kgonege? Eng seo ga se kgonege? Eng seo ga se kgonege? Scene 3. CCTV footage. Security. A re lebeleleng di-camera. A re lebeleleng di-camera. A re lebeleleng di-camera. Shop owner. Bona, mosetsana yo a aperego jesi ye e swanago le ya mokgadi. Bona, mosetsana yo a aperego jesi ye e swanago le ya mokgadi. Bona, mosetsana yo a aperego jesi ye e swanago le ya mokgadi. Mokgadi, jesi ye o ga se yaka. Jesi ye o ga se yaka. Jesi ye o ga se yaka. Security. Upša, sefahlego se bonagala se swana. Upša, sefahlego se bonagala se swana. Upša, sefahlego se bonagala se swana. Thabo, ema. Le seke la potlaka ka dikahlolo. Ema. Le seke la potlaka ka dikahlolo. Ema. Le seke la potlaka ka dikahlolo. Security. Re tla mo swara go fihlela taba e hlaka. Re tla mo swara go fihlela taba e hlaka. Re tla mo swara go fihlela taba e hlaka. Scene 4. Thabo Doubt. Thabo, mokgadi, mpotše nnete. Mokgadi, mpotše nnete. Mokgadi, mpotše nnete. Mokgadi, le wena o belaela nna. Le wena o belaela nna. Le wena o belaela nna. Thabo, ke nyaka go tshepa. Upša, bohlatse bo a ntlhakanya. Ke nyaka go tshepa. Upša, bohlatse bo a ntlhakanya. Ke nyaka go tshepa. Upša, bohlatse bo a ntlhakanya. Mokgadi, ge nka be ke fošitše, ke be ke ka dumela. Ge nka be ke fošitše, ke be ke ka dumela. Ge nka be ke fošitše, ke be ke ka dumela.
Mogadi. Upša Thabo ga se nna. Upša Thabo ga se nna. Upša Thabo ga se nna. Scene 5. Sello reveals himself. Sello. Morero o šoma gabotse. Morero o šoma gabotse. Morero o šoma gabotse. Phone vibration. Unknown text. O šetše o beetšwe molato. Nako e tla go fetša. O šetše o beetšwe molato. Nako e tla go fetša. O šetše o beetšwe molato. Nako e tla go fetša. Sello. O swanetše go ba o tšhogile mo nakong ye. O swanetše go ba o tšhogile mo nakong ye. O swanetše go ba o tšhogile mo nakong ye. Mogadi collapse crying. Renee running in. Mogadi ema. Mogadi ema. Mogadi ema. Mogadi. Lerato le sentše leina laka. Lerato le sentše leina laka. Lerato le sentše leina laka. Narrator. Ge Tshepo e thoma go thothomela, Lerato le a lekwa. Ge Tshepo e thoma go thothomela, Lerato le a lekwa. Moral lessons. Se ahlole motho pele o tseba nnete ka moka. Se ahlole motho pele o tseba nnete ka moka. Maaka a ka senya bophelo bja motho yo a senago molato. Maaka a ka senya bophelo bja motho yo a senago molato. Nnete e hloka go hlahlobiwa, e sego go potlaka. Nnete e hloka go hlahlobiwa, e sego go potlaka. Thank you for watching. For more videos, please go to Code Switching 2020. Thank you.